Kamil Stoch trenuje do kolejnych zawodów w skokach narciarskich praktycznie przez cały rok. Latem ma jednak kilka dni dla rodziny. W ostatni weekend wraz z żoną Ewą Bilan Stoch wzięli udział w góralskim weselu. Kamil i Ewa Stoch świętowali rocznicę ślubu. Są małżeństwem od ponad 13 lat. 10 sierpnia 2010 roku wzięli ślub w sanktuarium Paulinów pod Zakopanem. Para świętowała swoją rocznicę podczas urlopu na Suwalszczyźnie. Kamil i Ewa poznali się jednak już cztery lata przed ślubem, w 2006 roku w Planicy, gdzie Ewa robiła zdjęcia z koczką. Kamil od razu wpadł jej w oko. Masz bardzo komercyjną twarz, powiedziała sportowcowi piękna blondynka. Nie tak dawno Kamil Stoch udzielił wywiadu Super Expressowi, w którym wyjawił prawdę o swoim małżeństwie i żonie Ewie. Rodzina to jest fundament, który daje nam poczucie bezpieczeństwa i stabilności w życiu. Cokolwiek by się nie działo w naszej pracy zawodowej, mamy od nich poczucie, że będziemy kochani i mamy do kogo wrócić. Mamy komu tę miłość odwzajemnić. Po takich słowach trudno się dziwić, że Stochowie z ogromną radością wzięli udział w ślubie, jaki odbył się w ich rodzinie. Skoczek na swoim Instagramie pokazał zdjęcie z góralskiego wesela, na którym pozuje razem z żoną. Oboje mają na sobie tradycyjne stroje spod hala. Fajnie czasem wskoczyć w góralskie portki i pośpiewać weselne przyśpiewki. Szczęść Boże młodej parze! Napisał na Instagramie. Również Ewa pokazała w relacji na Instagramie, jak bawiła się z mężem na rodzinnej imprezie. Fagi zachwyceni. Pod postem Kamila Stocha posypały się komplementy od fanów, którzy byli zachwyceni zdjęciem małżonków. Przepięknie wyglądacie, pasuje wam ten klimat, wy sami jesteście jak młoda para, pięknie wyglądacie, a pani Ewa jest jakby stworzona do noszenia takich ludowych strojów. Piękni, a te stroje. Ewie to we wszystkim ładnie, ale te ludowe klimaty pasują idealnie, pięknie i młodzi. Zgadzacie się z fanami Skoczka. Też uważacie, że Ewa i Kamil Stoch powinni częściej pokazywać się w góralskich strojach? Dziękuję, że jesteś z nami do usłyszenia.